Kai de again. Dam dam kai kho. Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow, hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the gray sky with only one of your sweetest smile. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow, hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Khudu nang nam lou ni, nang lam ni na. Nang lam ni na. Run. We go together, it's all I know. Side by side Aja, go, go, go. is how we grow. We go together, we go together, we go together, we go together. Ai, je, je, je. Mei tuang lam hei. Aniu Nagamei tuang ram hei adi gay bam chu twmei so swna aniu ken. Hei tuang kataw khou ku bam na. Sing ti ni. Meic guayna. Meic guayna khang. Lam tuang e. How gay how simei tu. Khan lu priu. Like and subscribe and comment down below. See you next time. Mei tuang YouTube channel hei. Meic guayna subscribe sw ro. Nang comment ni tiilou, share ni swlou. Kum a riki. Suai dalak mei. Bell icon katan himlou. Every video upload thang ka. See you next time. Bye bye. Zan ruina JD Dance, J-Links. Facebook khou, Instagram khou na JD Dance. Nang tabui tabui ta kai bammei kin salou tho. Ai tau MU khou sociology khou master ta kai bam e, first year. Tang. Azan rui, Omsun Dangmei kau e, tau tau Manipur Legislative Assembly khou taanna bam e. Okay. Ai, azan Damgolmei, ai tau B.Ed first year ta kai bam e, kumna oja ni sw e, thank you. Azan Kamei Cynthia Lulu, kumna ai tau MU khou mass communication ta kai bam e. Thank you.